Recueil de poésie filmée. Muse dédicacée de Beaubourg. De Belka. Le diaporama poétique en vers suivant n'est ni une autobiographie ni un manifeste politique. Il s'agit d'une pure exposition fictive. À l'éternel Koudji. Exergue de Onéguine. Exergue de Pouchkine. Le monde est trop fier pour me lire. Je n'écris que pour mes amis. J'aurais voulu te présenter un cadeau plus digne de toi, plus digne de ton âme fière, où domine un rêve sacré, de ta limpide poésie et de tes sublimes pensées. Eugène Onéguine, Alexandre Pouchkine. La passante d'été. Vois-tu venir sur le chemin la lente, l'heureuse, celle que l'on envie, la promeneuse. Au tournant de la route, il faudrait qu'elle soit saluée par de beaux messieurs d'autrefois. Poème français, Verger, 1924-1925, Rainer Maria Rilke. Le temps des muses. J'étais triste d'avoir déjeuné pour la dernière fois avec mademoiselle Aurore, la rosée de mes aurores. Elle me confirmait son futur départ, appuyé par Dylan Abride, le garçon sympa, terre à terre. Leur absence proche m'attristait, puisqu'ils partaient dans l'espace, loin de notre planète des singes. Jusque-là, je m'étais habituée à leur cuisine nourrissante. Du sud-ouest, cela va de soi depuis 2 ans. C'est au cœur de Montmartre, de feu la romantique diva, Dalida, la séductrice en son temps d'un enfant de 18 ans. Il venait d'avoir 18 ans, il était beau comme un enfant, fort comme un homme, c'était l'été évidemment, et j'ai compté en le voyant mes nuits d'automne. J'ai mis de l'ordre à mes cheveux, un peu plus de noir sur mes yeux, ça l'a fait rire. Quand il s'est approché de moi, j'aurais donné n'importe quoi pour le séduire. Maintenant il était 18 heures, très bien passé. Et je n'avais plus 18 ans. J'en avais même bien plus. J'étais à mon second mois de vacances, plus ou moins forcées. Je rentrais au passage du café de Beaubourg. Ce café londonien venait quelques semaines auparavant d'ouvrir à Paris, le premier dans sa famille avant que ne suivent de nouvelles boutiques, celle du boulevard des Italiens, celle du boulevard Haussmann et celle du boulevard Rochechouart. J'avais pris place sur un fauteuil gris avec des motifs couleur rouge grenat, ces estampes japonaises. J'esquissais une sorte de poésie puisée dans mes montées et descentes de la rue pentue des Martyrs, proche du Sacré-Cœur. Pour rejoindre Montmartre, les chemins sont fort nombreux, abrupts et fort sinueux, rue Le Pic ou des Abbesses. On a beau choisir le sien, ce sont des chemins qui montent.
Mais la promenade en solo ou bien en amoureux, à pied ou bien à vélo, rapide ou lente, demeure un plaisir renouvelé comme un thé à la menthe, en petite ou grande foulée. Zvina corrigeait des copies. Elle me faisait face. Des regards échangés, un sourire mien, un sourire sien. Nos grimaces se frôlèrent, nos envies cosmiques se frottèrent dans l'air. Un dialogue spontané s'en était suivi. Il portait sur tout et son contraire. La rencontre entre Belka et Christian. J'ai rencontré Belka la semaine dernière. Nous étions assis côte à côte dans un café parisien. Il prenait des notes dans un carnet. Je dégustais mon breuvage matinal et la conversation s'est vite bien engagée. Belka est un vrai écrivain, bien qu'il se présente seulement comme un apprenti de la langue. Pourtant, il écrit actuellement son 8e roman. Ses outils sont un stylo, du papier et un café. Il écrit à l'ancienne. Belka m'explique tout de sa démarche. Mes romans observent la société urbaine d'un bon œil amusé. Il tente de bâtir, à une modeste échelle, des ponts que j'appelle kropotkinesques, ou bien des liens coopératifs, solidaires. Nous parlons ensuite de nos vies et de nos passions, de la nécessité d'un travail alimentaire peu épanouissant, des rapports humains en général et dans les entreprises en particulier. Naturellement, je lui propose une publication sur mon blog éphémère, retratoblog.com, Belka. La séance photo a eu lieu dès le lendemain. J'ai choisi d'utiliser une chambre photographique. Cet appareil permet un procédé argentique. Il colle très bien avec la méthode d'écriture de Belka. 6 mois plus tard, il me sollicite pour lui donner le feu vert afin de faire figurer notre entretien ci-dessus, dans son nouveau bébé littéraire. Un recueil dit de poésie qu'il me présentait ainsi. En 2 mots, je ne suis pas sûre que cela soit de la poésie de grande facture. En effet, je ne fais que jouer sur la sonorité des mots, extraits au pif de ma corbeille lexicale issue de ma représentation naïve, restreinte de mon idéal monde naïf. Sans m'en rendre compte, il s'agit finalement d'une intrigue, d'un roman en vers, étant donné qu'une trame existe, laquelle est tissée entre le narrateur et d'insaisissables inconnus de Beaubourg, désormais connus. Une question frétille. Ce Godelureau en mal d'amour séduira-t-il la muse, accostée un matin, un soir revue sur le parvis de Beaubourg? Il l'espère afin de voyager avec elle. Voyager à bord du train Paris-Berlin, partager le brunch du dimanche, en face de la jolie statue de Goethe, et conclure avec le bisou romantique, dit français. Je te proposerai, si tu es d'accord, bien entendu, une 4e de couverture simple et légère. Elle mettra en avant la prose suivante. Je sais tout, je ne sais rien, tu le clames partout, je ne vaux rien. Pourtant je suis doux, je sais, tu hésites. Peut-être tu joues, en tout cas je persiste à te suivre. Comme tu insistes et cours pour me fuir, que brille ton ombre dans une ruelle sombre. Beaubourg, le 1er mai 2014, Christian G., journaliste culinaire. Bonjour Kenza. Sur l'île de la cité d'Échille,
J'ai croisé une princesse kabyle. Andrea vient de Dublin. Elle m'a fait un câlin. Mais en face de Rambuteau, elle a croisé son copain. Alors j'ai eu mon râteau et mangé mon pain noir. J'ai bu 2 verres et comme une rivière, lâchée, j'ai pleuré d'avoir été virée pour rater mes noces à Tipaza et me console Kenza. Deux. L'heure du thé. Un matin, une brume, un nuage, un éclair, la ville, un bitume, un chocolat dans un verre. L'addition a payé sans feinter, le café des sports a quitté, la barmaid, un bisou, au revoir mon bijou, un breuvage à laper en face d'une poupée, un citron à frotter, c'est l'heure du thé. 3. Ongles et rouge cerise. Je rêvasse, mollo, je t'espère dispo pour un au revoir serein avant mon départ tout seul à Berlin. Un au revoir pour te réciter une poésie qui amuse, sexy pour t'exciter et s'amène, ma gentille muse. 4. Rue des Merveilles. Ce soleil, cette lune, ce sommeil, cette dune, ce chat, et miaule ma chat. Ce matin je longe une rue, et je songe à une tortue sur ce boulevard, puis ce square devant cette façade le long de la rade, souriant au soleil. S'éveille une merveille. 5. Et plane une colombe. Je transporte et sème un banal poème que le vent d'automne ravi me souffle et façonne, t'apporte à la porte de tes trésors cachés que je rêve de toucher même sous forme d'une ombre, des ailes en zigzag d'une colombe. 6. Chat et souris. Pourtant avec le temps de guerre lasse tout se tasse. Longtemps sentant l'ennui dans mes nuits ta jolie face. J'ai rêvé d'amour malgré ma cour, tu m'évites, ravie d'être courtisée, désirée et choyée. 7. Athlétisme et rumeur. Ce soleil, cette brise, cet écueil qui brise, ce poème sans retour, ce requiem sans détour, ce poète honnête, tu l'as déçu par saute d'humeur, têtu, tu demeures et court une rumeur. Une haie. 8. Une haie. Je sais, tu sais que je sais, tu es heureuse, amoureuse, des poèmes à moi qui t'aime. Ça marche, ça roule et s'écroule. Une haie. 9. Un Bristol. À l'idée que tu me lises, je sais que les dés sont loin d'être pipés. Et slalom une poupée suivie d'une marquise, elle m'apporte un Bristol posé à la colle, sous ma porte figeant ton charme.
et cesse mes larmes. 10. Baiser Badaboum. Chère sœur d'Ève, dans un rêve, tes yeux d'océan vert mentent à l'eau, où fragile je m'étais noyée. Cette nuit, ton chapeau de princesse, tout ça me hanta sans cesse, dans ce rêve foncé, témoin de notre baiser français. Un grand badaboum furtif se mêla sans motif, il m'arrachait, boum, au bonheur, au revoir ma joviale humeur. 11. Le coquelicot. Garçons et filles sans façon, ou bien habillés de ci, de là, on admire sa peau, son chapeau, on tente de lire un présage dans son regard fier et le coquelicot de sa boutonnière. Voici Andrea, la fée de Frisco. 12. Élixir des reines. Dans ce café où venait une fée chaque soir, moi, ravi de la voir en souvenir de quelque joie et pour la gloire, je viens élire domicile et sentir, bien sûr humer ses essences, son absence frétillante parfumée, comme l'élixir de la belle du vizir. 13. Dispute de couple. À mon tour, cette fois-ci, d'étouffer mon élan aimant vers toi, ma fée, insolent et sans voix désormais, avec ou sans toi, je serai. Jamais je te lirai fière, ma dernière poésie derrière un écran d'Asie. 14. Oh là là! Hier au crépuscule, seul, à la table 2 de notre bistrot, hier j'ai écrit devant ce tableau, dénudant la belle croquante Bardot. En face de moi dans ce bistrot, tu n'étais plus là, oh là là. La barmaid rebelle demande des nouvelles et voilà que sonne mon téléphone. Ton SMS rassurait par des mots serrés. 15. Écrin et lumière. Ding-dong, une nuit longue. Dang-ding, tu me rends dingue. A refuser ma main tendue et nette. Petite crevette, viens demain au café des lovers. Car tu sais, je sais, tu m'aimes forever. Ne joue pas les ombres chinoises théâtrales et fuyantes. Vu qu'un risque existe, qu'une nouvelle muse me drague et m'invite, sa main concurrente, altière pleine de ruses. 16. Cigale de Beaubourg. Moi aussi j'ai dormi sur le quai de Bercy en compagnie d'une fourmi et d'un philosophe assis. Un bon ami au réveil je reçois une poésie, une merveille de l'inconnu de Beaubourg en émoi. Cette plume en éveille, cette fleur, cette joie. 17. Émotions et ruptures. Dans cette poésie, cette pierre précieuse exquise, ce jade, ce bijou d'Asie, les mots se bousculent, timides, sincères, ça roucoule. Mon cœur palpite à l'idée que Lise, ma Diane, ma pépite, la kiffe et la lise. Une joie le brise mon cœur, dis-je, fragile se fige, il bat sans précaution à se rompre d'émotion. 18. Feuille volante.
Tu exagères dans ton refus à jouer le jeu. Ne sois plus têtu, oublie l'enjeu qui peut nous lier. Retrouve tes crayons, tes feuilles, ton papier. Dicte une poésie joyeuse et polie. Sois digne et cool. Ne fais pas la maboule. 19. Tabac d'envie. Ce matin, en lisant Tintin, en face d'une tarte tatin, le poète raté, en lapant son thé, le mariole a perdu toutes les envies, cet hurluberlu voit ses envies partir, sauf celle de fumer ivre, malgré le slogan têtu, le tabattu. 20. Pétales de charme. De ces attentes joyeuses, latentes, d'espoir pourvoyeuses, j'en tire le miroir qui surveille le pollen, cette oseille des pétales des abeilles, de la vie qui s'éveille. J'en tire une leçon, une raison pour faire cesser mes larmes, que brille ton charme. 21. Tic, tac, 11. Juin se finit, le soleil est là, bonjour juillet. Ça ne sert à rien tout le tralala inutile et laid, ça ne sert à rien le jeu de cache-cache à notre niveau, maintenir un lien, jeter ta cravache, tirer vers le haut, chasse ton dédain, ne rate-t-on pas le train des horizons lointains? « 22. Un crâne de garçon. Un bois, un loup, une armée, un camp, une salle de classe, une mouche qui passe, une nuit, un songe qu'un cauchemar dérange, un jardin, un banc, un sac de bonbons, un crâne de garçon, un bocal de glaçons, une pente, une rampe, une nuit sombre. Tu es ma lampe, tu chasses les ombres. 23. Les beaux sentiments. J'écris des poèmes, enfin presque, à une inconnue désormais connue, enfin presque, par les lecteurs blêmes de mes fresques, de ma vie, d'une certaine vue, du monde promis, des beaux, du monde promu, des beaux sentiments, malgré mes 30 poésies ardentes, de mots bleu turquoise, tu restes non partante, non séduite et non aimante. 24. Un numéro de vers. Dans ce café italien en face de Beaubourg, me voilà assis en face de Zvina. Elle révise ses cours et dire qu'elle sera ma nouvelle muse, cela l'amuse, moi aussi, comme quoi dans la vie ça n'existe pas le hasard, il suffit d'oser pour vite composer un numéro de vers en prose ou mauvais afin de séduire l'inconnu, ignoré. Afin de séduire l'inconnu ignoré, désormais connu. 25. Un cœur d'artichaut. Un journal gratuit sur un strapontin, un stylo, un étui, je perds mon latin, lis le journal, en face je souris. Un article banal qu'elle souligne et relit. Je persiste à sourire à la lectrice d'en face. La voilà éclatant de rire, elle prend une place dans mon cœur d'artichaut. 26. Pensée de balcon. Je sais, seront vaines ma cour et ma drague, car je marche à l'ancienne quand je vois une bague au doigt d'une Mylène. J'ai beau avoir pour elle des yeux de chimène, non, ce ne peut être mienne, les mauvaises pensées moches et vilaines. Et voilà Mylène, assise au balcon devant les persiennes, ses ailes du cocon chères aux Parisiens. Chères aux Parisiennes. 27.
hirondelle bombée. Une autre fois, ravi de te revoir, je peine à le croire, et tombe la haie sur la baie de la ville gaie, où je t'invite à longer l'allée des amis en ma compagnie. Le soleil revient comme tu me reviens à la nuit tombée, et vole l'hirondelle au front bombé, ça me donne des ailes. 28. Tiramisu à la pistache. Illustre inconnu, moulu et dodu, je te remercie beaucoup de t'asseoir ému en face de moi l'inconnu, le simple badaud en quête d'un brin de bonheur. Zen sans simulacre, merci pour le beurre, le café, le sucre que tu m'as offert pour me remercier de la poésie crue que j'ai composée pour te séduire et conquérir ton âme, moi l'obscur quidam. 29. Flèche voyageuse. Le grand jour approche, te voilà sans cœur de me laisser partir avec mes seules poches. Ce grand jour proche, avec mes seules poches, ce grand jour proche. Tu as peut-être peur de ma fougue amoureuse, toi la jeune louve, ignorant le baiser fougueux qui arrache les peaux, Retrouve ton passeport, ton sourire, ton punch. Laisse le hasard le sort. Partageons le brunch du dimanche matin. Ensemble, dans Berlin. 30. Un cow-boy dos au mur. Dans ce train longue distance, entre deux crèmes d'Europe, jamais personne ne pense que c'est un total flop. Sans honte ni respect, on use des humains comme du bétail. Somme toute, ma muse, ma reine de Versailles, tu as bien fait de refuser mon offre, car j'aurais eu sûrement à subir la honte, l'opprobre, ta foudre, ton ire, à cause d'une Europe, et c'est rageant, qui pense d'abord argent. 31. Bouquin de poche. Sourire aux lèvres, assise tranquille, dans la main un livre, elle n'attend personne, comme moi depuis toujours, elle boit mollo, une grenadine Monaco, elle n'attend personne, tranquille et ravie d'observer la ville, le monde et la vie, par le prisme habile d'un bouquin de poche, comme moi qui coche les auteurs du prochain été comme elle, je sais fêter les petits formats, ces poches, légers et sympas. 32. Une théière très lol. Un pouf émeraude, un chat qui miaule, un mensonge, une fraude, une nuit, une luciole, une passante, une muse, une pluie colorée de ballons, un singe, une ruse, une neige en flocons, un pont, une écluse, une chaleur, un cocon, une porte, une plume, et se déhanche une fée. Le poète l'invite confus pour un thé gourmand, elle accepte et consent, et se noue un spontané amour au quartier de Beaubourg. 33.
fière et jolie. Un sourire brun du fond des yeux noirs, des lèvres rouges cerises, virevoltantes, elle polarise tout sur son passage. Son allure svelte chatouille, excite et fort affole les cœurs d'artichauts sages. Le poète assis sur un pouf lui sourit timide mais enrage et se dit « Bof ! Elle fait ça à tout va, juste pour sonder. Le terrain. Juste pour sonder le terrain, son aura et bien mesurer son charme, de face, de dos, son pouvoir sur les badauds. 34. Un cadeau de la vie. Quelquefois, même si tout va bien, on perd toutes les envies. Parfois, même par un temps de chien, on respire la vie. 100 fois, je m'étais dit que 100 fois, pas de paradis. Et voilà qu'une colombe se mêle sans visa au ciel, aux ombres, Et voilà qu'une colombe se mêle sans visa au ciel, aux ombres, ce présent pittoresque, ce cadeau, ces envies, enfin presque, me font admirer la vie. 35. Stopper le temps. Dans ces rues, ces venelles, ces cafés, ces fauteuils, ces quartiers sous le ciel de Paris qui m'accueille au sein de son ventre, ce carrousel de Beaubourg, cette horloge, cette montre du temps rapide et sourd, que moi, le sombre quidam, loin d'être illuminé, mesdemoiselles, messieurs, mesdames, je tente de freiner chaque matin, chaque jour, en fabriquant des vers qui cherchent un vain amour. 36. La joggeuse de Montmartre. Le beau temps s'installe, les rues de Paris s'aèrent, le rouge moulin se fait beau, le promeneur s'affale sur un transat de plein air, en face du parc Monceau, en attendant l'instant suprême, lequel se répète délicieux, la foulée matinale, la crème. Lequel se répète délicieux. La foulée matinale, la crème, à disputer aux malins envieux, la rentrée affolante de l'athlète, pétillante, sexy et joueuse, un joli sourire honnête derrière un rouge cerise, les cheveux au vent en crête de la joggeuse amoureuse, ponctuelle et précise, comme une horloge helvète. Fin du recueil. L'auteur en 2 mots, ingénieur, linguiste, belle casse scrute le long des rues, la femme urbaine, joueuse des rues ailées parisiennes. Œil amusé, style vif, il restitue à la séduction, distillée avec courtoisie et galanterie, sa noble part de dignité dans ses muses dédicacées de Beaubourg. Il s'agit du 2e recueil de Belleca. Il est basé sur les muses de Beaubourg, qui était son premier recueil, dit de poésie coruscante. Quatrième de couverture, Belleca, muse dédicacée de Beaubourg. Pour rejoindre Montmartre, les chemins sont fort nombreux, abrupts et fort sinueux. Rue Le Pic ou des Abbesses, on a beau choisir le sien, ce sont des chemins qui montent, mais la promenade en solo ou bien en amoureux, à pied ou bien à vélo, rapide ou lente, demeure un plaisir renouvelé.